Mevla'nın muzaffer kullarını açtığı yolda karşımıza hain tuzaklar çıksa da, iman dolu göğsümüzü zalim oklar delse de bizim ölümüz şehit, alanımız gazidir. Kim yaptı Osman Bey? Konstantin Palyolopos. Belesini aldığımızda yüzünü de göreceğiz. Artık vedalaşma vakti. Hoşça kal. Yolun açık olsun. Tek fırınkası. Demek beni öldürtecek kadar benden nefret edersin ha. Bu ne demek? Kervanın ardına yolladığım Bizans askerlerini derim. Etrafında böyle yılanlar oldukça senin başka düşmana ihtiyacın yok. Bizim tek düsturumuz zalime merhamet, mazluma ihanettir. Sizler de topraklarımdan defolup gideceksiniz. Eğer ki karşıma çıkarsanız adalet pusalın boynunuzda olacak bilesiniz.